Ha ku amukela eka Mahlalu wa Xitsonga TV. Hi kombela leswaku u subscribe u tlhela u photosa xitlokwana. Gazankulu a hi nge ku dyisi mahlahla. Swi tikomba onge hi xi kumile xivangelo xa ku va loko Mister Post va endla risimu ra ku chinga kumbe ra bifi va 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 ri karhi va tirhisa tihanyi va nga tsetsi va hetelela va chinghile hi swilo leswi varhandzi na vaseketeri va vunanga bya Xitsonga va vonaka ingaku Mister Post a va fane va nga chinghangi hi swona. Tinsimu to fana na Papa Xinyenyani, Damba Vakhegula na Manyangatsi ti tele marito ya nsele, ti tele marito ya tihanyi lawa vanhu vo tala va vonaka ingaku Mister Post a va fanele va nga ya vulanga eka tinsimu letiya. Xana hikokwalaho ka yini loko Mister Post va chinghela munhu hi risimu va tirhisa tihanyi na nsele ke? Hi siku leri album ya Mister Post leyi faneleke yi huma eka n'hweti ya N'wendzamhala eka lembe ra 2022 yi nga sungula ku swekiwa hi rona, hi vone vachayi DJ Gift na Mpanyasi va vekela swithombe eka Facebook. Eka swona swithombe leswi a va khomile mabodhlele ya xihoko xa Hennessy. Namuntlha hi siku ra 11 Hukuri eka lembe ra 2022, album ya xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga Mister Post Siku Liyeza Ndlovu leyi faneleke yi huma hi n'hweti ya N'wendzamhala eka lembe ra 2022 ya ha ya mahlweni yi swekiwa, naswona hi vone xiyimbeleri Mister Post Siku Liyeza Ndlovu va vekela xifaniso eka xiyenge xa mabulu xa Facebook. Eka xifaniso Mister Post va vonaka va khomile bodhlela ra xihoko. Leswi swi vhete swi hi tisela ku ehleketelela leswaku Mister Post loko va ri karhi va sweka ti-album ta vona swi vula leswaku va swi toloverile leswaku va sweka album hi hala tlhelo byi ri ku tshweni lebya mabodhlele. Leswi swi tlhela swi endla leswaku hi ehleketelela ku ri swi vula leswaku loko Mister Post va sweka tinsimu to tanihi Papa Xinyenyani, Damba Vakhegula na Manyangatsi, swi nga endleka swi kumeka leswaku va ti swekile byi ri ku tshweni. Hi yona mhaka lahaya ka tinsimu letiya ku ri na marito yo tika, ku ri na marito ya tihanyi, ku ri na marito ya nsele, ku ri na marito lawa ya nga tsetsiki. Hikuva phela xihoko xa dlaya tshiriti, xa ya somba mapfalu ya fa nya. Ha khensa loko mi kotile ku landzelerisa nkandziyiso lowu kusuka emasunguleni ku ta fika kwala wu nga fika kona. Mi nga rivali ku va mi hi seketela hi ku va mi photosa kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana. Mina muhaxi hi mina Mahlalu wa Xitsonga. Mahlalu wa Xitsonga TV lani hi le finalini.